Assalamualaikum, selamat datang di channel YouTube Tanaman Semakin di Depan. Di video kali ini, saya akan membuat resep obat segala jenis batuk. Langkah pertama, saya akan mengupas satu ruas kencur. Kencur mengandung propolis yang memiliki khasiat untuk meredakan peradangan dan menghambat perkembangan patogen yang menginfeksi saluran pernapasan, sehingga membantu meredakan batuk. Langkah selanjutnya, saya akan mengupas 4 ruas kunyit. Nah, terdapat senyawa kurkuminoid di dalam kunyit yang dapat berfungsi sebagai anti radang dan antioksidan yang baik untuk tubuh. Lalu, kandungan ini juga dapat meredakan iritasi pada saluran pernapasan. Hal inilah yang membuat kunyit cukup efektif untuk meredakan batuk. Setelah itu, diiris-iris ya teman-teman kunyit dan kencurnya. Nah, di sini saya akan menggunakan 3 batang serai. Serai ini punya kandungan atsiri dan antioksidan yang bisa ngeredain batuk secara alami. Setelah itu, saya akan menggunakan 1 sendok asam jawa. Nah, di sini asam jawa memiliki esperotoran, yang berarti dapat membantu mengencerkan dahak dan meredakan batuk. Beberapa pengobatan tradisional menggunakan asam jawa untuk meredakan gejala pilek dan batuk. Nah, di sini saya akan menggunakan gula merah sebanyak 2 dan jeruk nipis. Setelah itu, saya akan menuangkan 1 liter air ke dalam panci. Setelah mendidih, masukkan gula merah sebanyak 2. Diaduk-aduk ya teman-teman. Lalu masukkan asam jawa, kunyit, serai, diaduk-aduk lagi sampai rata. Setelah itu masukkan kencur ya teman-teman. Nah, di sini saya akan menambahkan 1 sendok jeruk nipis ya teman-teman. Setelah itu, masukkan ke dalam gelas ya teman-teman. Di sini saya menggunakan gelas yang sudah ada saringannya ya teman-teman. Ini di sini diminumnya sehari sekali sebelum tidur ya teman-teman. Itulah informasi tentang rekomendasi obat alami batuk yang efektif dan dapat Anda coba di rumah ya teman-teman.
Jangan lupa like, komen, dan share video ini ya teman-teman. Dan jangan lupa juga subscribe channel ini karena akan ada video baru setiap harinya. Terima kasih.